Arpez a vo klevet var ar bladen, neus nentra da velet gant arpez arion me live. Ya. Marrant fem ober ar memestra e live eget arpez a zo var ar bladen, an ishe izoum... Un musicien nedal. Ouais. Pem den dans le beta, comme ça. Deg den, non? Ouais, deg den, ouais, c'est tu. Elle l'a skanda. Wakirak trese gwechal, tremen va buez e divre ranal. Medaleur a kren an echelant kedigina. E penkenta e oa emezi just piano a mouez, burzu d'ar studio a ra e on eus dibabe de mont varzu un dra produet kenan. Hag e blijiom kemen ouzpenna mouechou hag setu gant un album ez eus tu ober an ever a mouechou on eus rom. Gure ur c'hoant eviche a coloca possible en tonniou. Ya, moire de gouzout paouez an mar Ouais, gure. setu dans sonj Bastien a war la redion peler paouez. Anavezout arion Bastien a baoe araog emezi, hag e meus sonj on oa lavaret deran ar vech en auto piche ket c'hoant produit tonniou, mais tonniou produet davad. Me moa goulennet digantan, daoustag e chilaouez Ariana Grande, daoustag e chilaouez hag e lavaret nan, mais a du kenan on mont da glask, mont da gilaou hag klask laborat varze. Ah, c'est une gret taolioù Arnaud, klasket trao, ave chou e oa me... Non. Hag ave chou e oa me no choudra, c'est tu vois, da chaîne vite pleustrier. Alors pers braz eo pe gure pep e pepton neus emezi, quasiment na var bus martse penons paouez, pegouez e o bec kempene d'un tamm gant tonniou gantan ie setu un tamm produer ar bladen ben a fin. Penaos on eus gret evit enrola. Ar mouechou on eus enrolet peptra en vazi, en va c'hambre. An douara darzo. Enrolet on eus ni on unan ar mouechou. Gwere o mem war c'hoant kemer an amzer an o ar c'hoant. Me blij din enrola pa meus c'hoant enrola, a pa en eus antan pres da gana an ton. Me penkenta e moa ar muur c'hoant l'amzonj enrola en ur studio, me gure ar fe den ober ar ger, ma peus c'hoant, ma peus un ur vez hag e peus ur menoz e c'helez mont das mikro, lug a peptra hag, enfin, re ar kalz frankis ben ar fin. Hag ouspenze neus eus denebet a varn pe ma odokana hag e peus c'hoant testi trao, peus ket c'hoant eviche unan benag a zelfe pe... Petite tentative de voix lyrique, on va voir ce que ça rend. Pan an avez erket an du da skwer e mon an ar studio an avez erket an enroler quoi. E barre de kaout kalzik fichant c'est gelout re or 16 goela hag pa vez ar an unan e o e sort gwere. Bezeus un ton especial pe gure ober enrolet eti Didier Skiban a zo zon er piano an avezet mad hag enfin pli justre. Be oa ar version déjà eus penons paouez var YouTube. Penons paouez ne oa penons paouez. Kavout a ren dipitus un tan adober an enroladen dres ar memestra, padal on a déjà an enroladen live. Ze oa ar palgenta, kaout ar version disarvel. Hag e kleven ur bout, ur batterie, hag mouechou cuivre quoi. Enrolet on eus gant Ferjeux Boni a Philippe Champion a zo ye evit ar batterie a basse e on eus goulennet digant neus e Hugo Potin hag Simon Lebar. Quand le nazo allant au liou en eau a pu klaskara. Merci Didier d'avez adeg emeret ar c'hanon ken mad en dadi. Mais penons paouez